stannu capennu. Tana sta taliennu. Sì, ma non ha caputu nenti. Puoi andare avanti piano piano. A vecchia oggi vinni spanosa. Già partivu, si n'addunata. Si n'addunata, Tana scappaggia. Ma chi è? Chi è, telecamere, macchine fotografiche, non è cosa sua. Invece chidda nenti, non ha timore delle telecamere. L'ho preso tante volte io. Chi si è? Ah, ripigghia Tana, veloce, veloce, veloce. È proprio l'idiosincrasia. Ma che se ne accorse? Fuggita. Eh? Che palle. I stranieri. Ce ne siamo tante troppo intra. È pericoloso. Ha detto che non dà. Ma rivende tutta la casa, giusto? Lo devi fare questo, no? No, non lo vuole sapere. Eri dannata, ha fatto tante fotografie, una sai tu. Peccato che non ti trovavi con travaglio. No, no, la prendo io, guarda. Anche questa. Così è. Daniela, ci puoi mettere vicino? Ma lei mi face fare i capelli, magari. Ma fate, fate le mani. Lo stesso riuscito. Ma tanto ci sei ugualmente ormai. Chi sono pazza, t'ammazza ora che. Non te la facciamo vedere, ciao. No. Manco ti facciamo vedere come riusciste. No, ma l'abbiamo ripresa tanto dalla sotto. Quando abbiamo fermato la macchina là sotto, l'abbiamo ripreso per 2 ore, perciò c'è, è inutile. Vieni, vieni, vieni. Ma che c'è, che sono fotografie o sono film? Film, eh. Vieni qua al lato mio, vieni. Ma tutto quanto. Vieni qua. Che io ti allontano. Tutto quanto. Però ti sta ripigliando lo stesso. Ci dice che sai che camicia. Mettete davanti. Facci la fotografia. No, muovivi, muovivi. A fotografia. Lo pigliamo giusto quando sta calennu, ci sarebbe. E già fece magari. Di Gabriele. Sì, peccato. E poi non abbiamo. E davanti gliele voleva fare. Faceva calennu giusto. Come calava, andò solo. Ora che è finito, che c'è? Oh, Daniela, Daniela, vedi che mettete buona già. Già siamo un minuto. Dopo la ripresa abbastanza. Quanto ci resta, Vito? Sei troppo gentile. Aspetta, aspetta. Non lo fa mai. Se lo va, se lo va, va. Vai. E ora vieni. Vieni. Vito, ci puoi andare là? Vabbè. Si vede? Certo che si vede. che si mette in posizione. C'è da fare buono. Eh? No. Sì. Dentro fa vede il balcone. Ora, ora. Vedi? Chidda chi non c'è. Qui. Qui. Qui, a cerna. A cerna. Ah. A porta. No, non c'è, stavo qua, qua stavo chinu chinu, se venivo tanticchia prima sai com'era, chinu chinu qua. S'accapacchiu. Quantu ci n'è? 2 minuti? No, ce n'è 5 minuti ancora. E che serve? C'è niente. Che vuoi fare? Impari. Avanti a scala, non va. Sì, no. Non tanto trattenimento. No, no. No, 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 no. E io comu fazzu ccà ora? Tu, Camilla, non ti preoccupare, tu sei di fianco. Unni ci sta vicinu a cerna di Pasquale, da supra di tutti. Mamma mia, signor. Oh, nenti. Pippina. Mi aspetta, aspetta. Comu, comu puru tu, vedi comu m'a vulìa fari. Sta niscennu, almenu la macchina che mi mettu le mani. Siamo quasi alla fine. Mettila così. Allora, se no non lo vedo così. Deve fare svelto perché quasi alla fine siamo. Non mi posso. Stai dicennu? Ah, stai facennu. Per ridere, allora per Tutti Salvatore, oppure si pure nostra, Salvatore. E dopo 44. Conosci, vero? Pure si tu conosci. Vieni a Milano. Mi prumisi ca avìa a veniri.